Bravo. Svaka čast. Jel se slažete sada da čujemo malo poezije iz kabarea za kraj? Aleksandra, Igore? Naravno. Može? Ajde, evo. Što više, to bolje. To će biti samo detalji mali, pošto imamo jedan blok koji je posvećen poeziji o srcu. Dakle, kako su pesnici pevali o srcu, pa onda govorim stihove Laze Kostića, jedne strofe koja ide prepoznate, koja ide: srce moje samohrano, ko te dozva u moj dom? Neumorna pleti sanko, što pletivo pleteš tanko, među javom i med snom. Evo. Litomir Viko Nikolić kaže: bez svega mogu, bez ruku, bez nogu, bez glave se čak osjećam mnogo komotnije. Samo bez srca ne mogu, tog malenog srca svojeg i svačijeg. Bravo. Bravo.